Nos a entregá un moshon mainta tempran basá ariba e informashonnan ku nos tabata tin e momento ei. Anto manera bo bai den e reunion e gobièrnu a duna oportunidat na e minister pa e duna un presentashon, òf gobièrnu no, sòri, parlamento a duna e oportunidat, anto el a duna un presentashon kaminda ku el a papia hopi kos, a mi ta haña hasta kosnan dimas, kosnan ku a inkriminá su mes tambe, i basá riba esei nos a disidí di hasi un adaptashon riba e moshon. Hinkando sierto kos. Nos ta tin por ehèmpel e impreshon ku sierto dokumentonan tabata falsifiká. Despues ku el hasi presentashon i ku dokumentonan a sigui drenta, nos a realisá nos mes ku tin dokumento falsifiká, pero ku eigentlik tin dokumentonan traha dor e minister mes i e dokumentonan ku e minister a traha a fasilitá e proseso di falsifikashon di e dokumento, pasobra ku e mes tambe ta manda duna opdracht pa paga sierto fondonan na e fundashon di supsidio, anto esei a buta ku e un persona kohe mes un karta i kambi'el. i hasi uso di dje. Loke tambe a bira duidelijk pa nos ta ku e minister a pone un hende ku mester ta independiente di e minister traha den su mesun bureau, waardoor a bini un gezagsverhouding, un relashon di hefe ku ku ondergeschikte. Anto esei ta buta tambe ku abo lo por kontrola e persona aki den su trabou ke ta hasi ku mester independiente. Basta riba e kos nos a bisa no, nos ta reformula e mocion den di den di segunda tanda, el a wòrdu presenta e kontenido Ta basically e mesun cos, un poco mas scherpi y un poco mas duidelijk su rol den strobamento di cierto procesonan cu e mester a percura juist pa wordo teni leu for di su mes. Cay no ta Raiz a bay gobierno, sino ta Evelyn Wever Croes a bay gobierno. Ke men una bes bo bay gobierno sa nifica cu abo a distancia bo mes di e partner cu bo tin, sa ta nifica tambe cu no necesariamente bo tin e sosten mas di mayoria di parlamento. Ora esey ta un cos cu abo tin cu soluciona. I meskos ku Raiz por buska, un partido di dos, por buska kon ta bisa mayoria den parlamento pa logra sierto kosnan, lo por ferwagt ku un partido grandi manera mep tambe lo mester por logra di buska un mayoria pa logra sierto kosnan. Kennelijk partido mep su su posishon ta asina arogante, asina grosero kontra di tur hende den parlamento ku niun hende ta dispuesto pa para ku nan. Esei ta un kos ku mester wòrdu bisa. Un oposicion nobo no tin. Loke tin ta un parlamento cu ta traha zonder last of ruggespraak y cu ta traha segun e reglanan mas basico di democracia ta prescribi. For di momento cu tin parlamentonan por ehempel cu a bandona nos fraccion, bo ta mira cu e parlamentarionan a bira independiente, nan ta ta funciona con cu nan kier. Y hasta un di nan cu a defende, cu a bay semper contra por ehempel di e minister ayera, tilde pa tur soorte di corupto, a defende cu alma y cuerpo ayera, Atachando su mesun integridad, el a bai defende un minister ayera sin cu niun hende den comunidad aki por a comprende pakico bo ta defende un maldad di un hende siendo cu abo mes no ta nia di acuerdo cu loke e persona aki a haci den pasado of ta haciendo awor aki. Nan ke men pa bo mira con e funcionamento di e hende ta y con politica ta funciona e no tin nada di haber cu oposicion of no oposicion. Si algo ta robes, un hende mester por segun su consenshi para p'e. Pero loke cu e minister presidente kier demostra ta cu e ta disidí den su parlamento. E ta manda riba nan ku tin un stem pa parlament i ku nan ta hasi loke e bisa, pasobra si nan tur por hasi loke nan ke segun nan konsenshi, probablemente lo ta tin un òf dos di nan tambe ku lo a vota pa bai minister aki.